Okay, ati ndagarutse. Mwiriwe, mwake, karibu kuri channel Dieudonne ND. Akazina witwa Nijimbere Dieudonne. Ngo ati uri mushasha, ntubagire kugira like, subscribe, comment. Utari mushasha naho, ntubagire kugira partage. Ati rungikira mugenzi wawe kugira nawe nyene ashobore kumenya ukuri. Ati ukuri aho kuri kubera n'ahandi naha nyene. Ego, ngo ati vyiza bishasha vyama vyaciye kwicano. Ego, ngo ati ntucikwe n'iyi video, iraba kumwaza gushika ku mwisho. Ngo ati ivyo ukwiye kumenya ngo nta handi biri, biraha nyene. Tugiye kuyaga, ngo ati ku kintu kimwe kimeze neza, kimwe kiza gushimisha uri umuntu, ngo ati ukurikirana inkino z'umupira mu Burundi, uri umuntu ukunda kuraba agapira mu Burundi. Ego, ngo ati navyo nta bindi, ntibi nyene. Ngo ati CAF Champions League maze na Federation Cup, ngo ati bemereye Uburundi ko inkino zimwe aho zibiri, zitatu, ntawe umenya, mugani inkino zibiri wovuga ngo zizokinwa mu gihugu co mu Burundi kuri Stade Intware. Burya ngo Stade Intware mu uyu mwaka wabaye umwaka mwiza, caruguruwe, kiberamwo amateka atandukanye. Urumva ngo ati n'ubu amateka ngo ati ngo aracakwiyandika, aracakwiyandika. Ego, ngo ati ku mufana wese akurikira umupira, burya je ndakunda agapira. Uri umufana wa Chelsea, ugira aka like. Uri umufana wa Barcelona, naho nyene ugira aka like. Uri umufana wa Real Madrid, naho nyene ugira aka like. Gusa nyene uri umufana muri rusange ukunda agapira, ugira aka like, ugira na partage kugira mugenzi wawe nanyene ashobore kumenya ivyiza, ngo ati bishasha vyashitse ku Barundi bakunda agapira. Ego, burya je ndakurikirana umupira wo mu Burundi, Burundi Premium League. Si cane, mugani ubu umenga ndawukurikirana bikwiye. Ego, nta makuru ndibaza yoncika. Kuba Aigle Noir, burya Aigle Noir irakomeye, na kuba yaragize, yaracinze igatora champion, urumva ngo ati ni ibintu bikomeye. Hari uwo usanga n'uwo mwaka bacinze. Burya ngo ati Vital'O itaravye neza, Flambeau de Centre itaravye neza, Musongati, Kayanza United yone yamba iri hasi, mugabo nta kibazo, turabihoza. Ati n'umukino ugiye gukinwa, hazoba hashushe. Urumva ngo ati ntuzocikwe n'umukino n'umwe, kubera ngo ati vuba baratangura kuwa gatanu na irya kipe nshasha ariyo Vision FC, urumva ya Yusuf n'umugenzi we. Urumva ngo ati ibintu bigiye kuryoha. Ego rero, ngo ati makuru mashasha ndibaza wamaze kuyamenya. Ngo ati nawe nta yandi, aha kuri Akeza Net, abambaye Akeza Sport, baravuga yuko ngo ati Stade Intwari iri mu rutonde rw'ibibuga vyemerewe kwakira inkino za mbere za Total Energy CAF Champions League hamwe na Federation Cup. Urumva ngo ati Aigle Noir izokwakira ASS yo muri Djibouti, hanyuma Flambeau de Centre FC yakire Al Akhdar. Yeah, utazi intwaro urumva biragoye. Gusa hagati y'itariki 19 na 21 Nyakanga mu 2025. Ngo ati ni vuba. Mugani hari abantu baca bibaza ngo ati mbega ibi vyemerewe yuko Stade Intwari igiye kwakira inkino mpuzamakungu za African Cup of Nation uko nuko? Ngo ati biratandukanye. Burya nico gituma ngaha Akeza baciye bandika ibintu bivuga ngo ati menya neza yuko Stade Intwari yemerewe kwakira inkino vyifata kibanza. Urumva nizo nkino ngira ngo hari uzosanga ari izo gusa zibiri, ngira ngo atazindi zibandanye. Mugani ati icizero kiriho burya, buke buke, ngo ati vyose birashoboka aho Stade Intwari zoshobora kwakira inkino mpuzamakungu. Niyo hagera ngo ati Africa Cup of Nation, ugasanga irakiriye inkino n'imwe, Cote d'Ivoire ugasanga ikiniye mu Burundi, Ghana ikiniye mu Burundi, Ghana ikiniye mu Burundi, vyoba bimeze neza. Rero ngo ati izi nkino uraziteze vuba, ngo ati ziraba mu kw'icenda. Mugani ntiharagera, haracari hakiri kare. Ego, mugani ndibaza umuntu wese ariteze Premium League yo mu Burundi igiye gutangura itariki 15 z'uku nyene. Urumva kwa gatanu baratangura match, ngo ati zizoba zatanguye. Mbega ni bande bazokina? Turabe Dynamic, Kayanza United, Garage Express, Aigle Noir. Urumva inkino zatanguye, ngo ati inkino zatanguye. Urumva ngo ati inkino zatanguye, ngo ati ni ibintu vyiza, ni ibintu bikomeye. Yari amakuru make mugari meza mashasha yuko CAF mu kanya gato, mu vyemero bito, yemerewe yuko Flambeau de Centre, Aigle Noir nabo nyene bazokina inkino ngaho kuri Intware Stade. Urumva ngo ati ni ibintu vyiza bikomeye. Ego, ngo ati akavideo karaka ko kukumenyesha ibintu bishasha, ego, vyiza bikomeye. Mbega ibiri imbere, ngo ati navyo vyifashe gute, bimeze gute? Baremeje yuko Stade Intwari zo kwakira ntuzenya imikino mpuzamakungu, kubera bimwe bimwe muri byo bagiye barapima ikibuga, baremeje vyinshi, baremeje ibitari bike. Ego, ati ni ibintu bikomeye, ni ibintu vyiza, ni ibintu vyiza cane. Ego, akazina kanje banyitwa Nishimbire Dieudonne. Ndakwibutsa yuko wogira partage byo. Hariho video mperuka gukora yari imeze neza, yarimwo impanuro, yarimwo ibintu vyogufasha kukamenya ugatahura, ngo ati mu vyiyumviro bishasha. Mugandi ndarabonye yuko burya ngo ati ibintu vyinshi bitari entertaining, birimwo akamaro, kenshi na kenshi abantu ntibabiraba. Ego, ngo ati ntituzosamare ku bintu biri entertaining, ahubwo dusamare ni ku bintu bidufasha, bitwigisha, bitwungura ubwenge mu buzima. Ego, ngo ati agasana kanje banyitwa Nijimbere Dieudonne. Tuzosubira kubona niyo twabonana.